Saki ògún Oríkì àgbẹ̀dẹ òrọ̀ bàbà àjèjìkì báwọn ràṣàbàrí tẹrú tọmọ ní báwọn re ológun àṣàbàrí ò kọjá ológun náà ò kárẹ ogun ní bàbá yín lè jà ní mọ̀ṣọ́ wọ́n bímọ tán wọ́n sọmọ lábídógún àgbò dúdú ní bàbá yín mú bọ àṣàbàrí ewúrẹ́ dúdú ni ẹ mú bọ ológun ogun ní bàbá yín lè jà ní mọ̀ṣọ́ ìgbà tí ogun bẹ lógun ṣebí èmi mọ̀ṣọ́ lájọ jẹ èmi mọ̀ṣọ́ lájọ mú èmi mọ̀ṣọ́ lájọ bòkèlè fà èmi mọ̀ṣọ́ látúnjọ dọ̀wẹ̀rẹ̀kẹ̀ lórí ẹni lálẹ́ ìgbà tó yá ni mọ̀ṣọ́ gbé ìwà tuntun mìíràn jọ mọ̀ṣọ́ jáde láì dágbà bí mọ̀ṣọ́ bá jáde lówùrọ̀ kùtùkùtù àdìdájí àdọ́jú alẹ́ kó tó wọlé dé ó tún di ijọ́ kejì ẹ̀wẹ̀wẹ̀ mọ̀ṣọ́ tó jáde lówùrọ̀ ó tún wọlé dé lálẹ́ mo bá bi ọmọ ajá ní mòró mo bọ ọmọ ajá ní mòró mo ní níbo la lọ mọ̀ṣọ́ ní kí n má dààmú òun pé ṣé ológun ẹrú lè sọkọ mọ̀ṣọ́ ni bèlè ń tàṣe ọlọ́gbọ̀n èèwọ̀fà àbẹ̀lẹ̀ ń tàṣe tálíkà abèdè faragbádá yẹnká igun mẹ́rin nílùú ní Saki ló lórí nínú kájagun Ìkòyí ẹ̀ṣọ́ nìkejì rẹ̀ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé nìkẹta Ìjàyè Ọ̀gbà nìkẹrin nínú ẹni ìjàngbọ̀n Saki lògúndìgbò àbàyà dídídí ẹ̀yin lọ́mọ tógúntógún ẹ̀yin lọ́mọ tóògùntòògùn ọmọ òkè tógùn tí í jẹ́ ológun bí ẹ ti lógún ni ẹ lóògùn tí ẹ sì tún jogún ogún kórí ogún ògún kórí ògùn àjẹmọ́nú bàbá tó bí yín lọ́mọ ni ní Saki ògún Oríkì àgbẹ̀dẹ òrọ̀ bàbà.